papa hiti se loko munhu a tlela pfula na nomo ku a mi swi tivi ku xa oma xi hlakahla la Antlela ke mana ngitentsere se mi ngo pfula nomo ni mi byerini ku a mi se tiyelela ku tlhelela ntirhweni hi n'wina loyi a mi fambini kasi swilo swa ko swo yini nga va n'wana wa tipolotiki mi ngo cha ku tekeriwa xitulu xa kona kasi a mi xi dodela kasi n'wantlhajane mi vula mina sweswo ni kombela ku vutisa yani mina ni do a ni tlharihanga phela mina loko ni langutela ni zangi ni nga tlharihi se lexi nga endla ku mi famba mi ya ntirhweni xini na vulavula ni byelela nkata mina swa mina na wena swi ta helela ku twana ni mihlolo hi 2020 leyi mi ni vutisa xivutiso xaxo a mi fanele mi ku swi ya kwihi a yi seni ku swi ta helela kwini papa hiti na ku vutisa ma mina hi mina guva byivi mina loko mi nga pfukangi hi ko mi lavaka ku tiva ku swa mina na n'wina swi fambela kwini ni guva byivi mina se kusukela sweswiya na sweswi to tshame lo ntse le ku khongeleni mina ni tshikeni na le ku khongeleni ni tshikeni tikhongelela swilo swa mina ni tikhongelela malembe mangani i n'wanuna wa ka mani a nga mbalaka mabutsu lama ni nga ma mbala mina i mani vangani hlamula vangani nhlamulo mina yona papa hiti mi nga lava ku ta ni tlherisa i endzhaku nga rivali ku ni munhu phela mina U ni khale mi endliwe ri hi munhu. marhambu ni endliwe hi nyama ene ni na ngati leswi va ngo ya hela leswi va ngo ya hela se wa titila i ri swi le kusuhani yini mi vula mina ku titila ya because your only concern i ku mina na vabya a ni le ku mi gingirikeleli ni kha ni mi nyika na mukapu se ni endlisa ku yini sweswo hlehletiwa mukapu wa kona i fanele rhangiane le tiloyarini se a ni fanele ni xavelela ku mi dya ni nge swi koti mina n'wina ma xi tiva lexi mina ni kotelaka xona naswona i huwa yini i 2020 sweswi woni ngo jindzimuka na n'wana wa mina khofi xi mina kona xi nga kona naxona vhele xi kona xi nga kona lexi mi xi tivaka hi khofi n'wina xi xo tani mina xona n'wina kata mina ringeta ku va n'wansati